Assalamualaikum, salam sukses sahabat-sahabat semua. Kali ini saya membuat tutorial upgrade memori netbook dari 2 GB menjadi 4 GB. Kali ini netbook merek Acer, tipenya Acer Aspire P5 series. Yang pertama-tama siapkan dulu obeng. Kedua, memori yang buat upgrade 4 GB. Yang kedua, penghapus. Penghapus ini walau sepele tapi penting. Fungsinya untuk membersihkan kotoran-kotoran yang terdapat dalam kuningan memori ini. Selanjutnya, buka baterai karena ditakutkan akan terjadi konsleting. Dorong ke kanan, terus dorong baterai keluar. Nah, setelah itu baru lepas bautnya. Setelah baut dilepas, tarik casing ini, tarik ke bawah terus sampai ininya bergeser. Setelah bergeser, angkat pelan-pelan. Nah, inilah penampakan memorinya. Jadi asli daripada netbook ini, harddisknya ini 500 GB, memorinya 2 GB. Pada kesempatan kali ini memorinya kita ganti menjadi 4 GB. Maka copot yang lama, pegang kanan kiri, tarik semuanya masing-masing ke samping. Nah, sampai memorinya ke atas. Setelah begini posisinya, kita ambil. Nah, inilah aslinya 2 GB. Nah, kita ganti kepada memori yang 4 GB. Pelan-pelan kita tancapkan, kita paskan rumahnya ini. Paskan dengan slotnya. Kita dorong. Setelah kira-kira sudah pas, baru kita tekan ke bawah sampai bunyi klik, sampai kanan kirinya ini gigit betul-betul. Nah, sekarang kita pasang lagi. Cara pasangnya dari bawah ini, ya dari baut ini, paskan kanan kirinya, atas bawahnya. Kalau sudah pas, dorong ke atas, celek. Nah, kita pasang lagi bautnya. Kemudian baterainya kita pasang lagi. Kemudian biar baterainya sambil ngecas, kita tancapkan chargernya. Oke, sekarang kita tes apakah memori sudah menjadi 4 GB.
Nah, kalau setelah menyalakan ini layar yang tidak tampil, berarti memori yang keduanya itu rusak, guys. Berhubung ini nyala, insya Allah normal. Tinggal kita lihat nanti hasilnya, sahabat. Apakah betul-betul sudah menjadi 4 GB? Cara ngeceknya, sahabat, tekan tombol bendera ini dengan tombol R secara berbarengan. Sekali lagi, tombol bendera dengan R. Nah, kemudian ketik diag seperti ini. Diag, kemudian enter, oke. Tunggu beberapa saat. Nah, kemudian nanti akan muncul seperti ini. Dan di sini terlihat bacaan memori. Kalau muncul seperti ini, klik yes. Sampai hilang. Nah, di sini kita lihat memori. Itu adalah 4096 MB, artinya itu adalah 4,96 GB. Berhasil ya, sahabat. Oke, inilah tutorial cara mengupgrade memori netbook Acer One Aspire P5. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum, salam sukses.